Амилаҭтә традициақәеи акультуреи реиқәырхара, аԥсуа-абаза жәлар ретнокультуратә акзаара арӷәӷәара уҳәа ирацәоуп аԥсуа-абаза аконгресс аҿаԥхьа иқәгылоу адҵақәа. Зҳәоу еиқәшәоу аколлектив аусура амҽхак еиҳа-еиҳа аҽарҭбаауеит. Аԥсуа-абаза аконгресс аппарат аспециалист Ҭемыр Рекәаа еиқәиԥхьаӡеит ирыдыркыло аусзуҩ иҿаԥхьа аконгресс иқәнаргыло адҵақәа. Ҳара иаҳҭахуп активра злоу, иҵаулан ихәыцуа, зыԥсадгьыли зыжәлари гәык-ԥсык ала иазыҟоу, змилаҭ ҵасқәеи ақьабзқәеи ҳаҭыр рықәызҵо ауаа. Ҿыц иҳадаҳкыло ауаҩы ихадароу иуалԥшьаз иаҳбоит раԥхьаӡа инаргыланы, ишԥасҳәари, абри аҭыԥантәи аҟәшақәа аус рыдулара, насгьы апроектқәа рынагӡара. Аԥсны иахьынаӡааӡо аҭыԥантәи аҟәшақәа ҿыцқәагьы раартра. Убри ихадоу, ишԥасҳәари, уалԥшьаҵас иҟалоит. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аҭыԥантәи аҟәшақәеи аҿар рактивреи ҳәаақәызҵо амаҵура ҭыԥ аанызкыло ауаҩы иԥшааразы имҩаԥнаго аконкурс еихшоуп аетапқәа рыла. Аусзуҩ ҿыц аконкурстә шьаҭала далаҳхуеит. Ари аҩыза апрактика ҳара есымша имҩаԥаҳгоит, иаҳҳәап, ҵыԥх ауаа ҿыц аналаҳхуаз, абри аконкурс шьаҭалагьы иалаҳхуан, ҩыџьа алаҳхит. Ари аҩыза апрактика даараӡа, даараӡа ибзиоуп. Ҳара агәра ганы ҳаҟоуп абри амҩала дшаҳаԥшаауа аконгресс аусқәа рынагӡара ианаалаша ауаҩы. Актәи аетап аҟны рашәара 3 инаркны рашәара 16-нӡа аконкурс алахәхара згәы иҭоу ранкетақәа рыдыркылалоит. Ихарҭәаау анкета анашәышьҭырц шәылшоит аекран аҿы ижәбо аԥсуа-абаза конгресс аелектронтә ԥошьҭахь, мамзаргьы аофис ахь инажәгар ҟалоит. Аҩбатәи аетап аҿы акандидатцәа хаҭала ирыҿцәажәоит. Аиҿцәажәара мҩаԥыргоит аконгресс аофис аусзуҩцәа рыла ишьақәгылоу аконкурстә комиссиа алахәылацәа. Аҵыхәтәаны адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Егзақь онлаинла иҿцәажәара мҩаԥгахоит. Уи алҵшәақәа рыла иалкаахоит ҩыџьа акандидатцәа. Дара мызкы ҿҳәарас измоу зыхә ахшәаау аԥышәара иахыслоит. Уи анхыркәшахалак аӡәы аусура дрыдыркылоит. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аусура аартуп, еилыхха иҟоуп уи ахантәаҩы Муса Егзақь иаԥиҵаз амодель инақәыршәаны. Убри аҟнытә иӡбан аусзуҩ ҿыц аконкурс ҳасабала иалԥшаара. Уи иаанарԥшуеит ирыдыркыло аусзуҩ иалхра аконгресс анапхгара ԥсыцқьа рыла ишазнеиуа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.